xolise ke umthetho nomthetho kodwa nje kususa nje imask afundise ecaleni kwakho. Nanti abathethuba ndibulise Jofana. Ndibulise i-President yale movement. President yaseBarrow Secretary Bantu i-Vice ne-Executive iphela igosa eliphakathi kwethu. Bulise iGildas eziphakathi kwam. Bulise umhlobo wam uDiya. Ndibulise i-viewers. Ndibulise wonke esibonayo namhlanje nesivayo. Sithi one heart, one way. Yanibulisa ngelihle igama lomfeli nomvukeli wam uYesu Kristu. Ndinikiwe ke uqathango ke umphathi wam okanye i-vice yam ekumele ndihambe ngayo. Sizovuma ngoku sifumane i-chorus or ingoma ezosilida to the prayer. Yokuqala lenkonzo namhlanje sicela ukuthi ibambene nathi namhlanje kule inkonzo yanamhlanje. Manje solo ndaba lethuka ngikebe ngokuntu at the same time ngokungenileyo sangena nabasibukeleyo nabakholwa kule inkonzo yanamhlanje. Ngivumele ngezigildazi nami Mahlanet nami viewers. Sithi ngcwele nemini namhlanje. Sithi umkhulu uThixo. Ngoba bakhona bedelane lokuvuka kodwa bavuka. Xa utimigile seni ngasebusuku kodwa sasinda salungile. Masifumane ke ngengoma sicela sister azosicela uThixo. Sister azosicela uThixo angene nathi kwinkonzo.
kwelilizwe sikulo, ilizwe elikhohlakeleyo, kusuke kwaphenduka umntu endinguye wasesibandana, apho senza umama nosisamaxhoba. Ilizwe sikulo lisuke laphenduka, yazizifungo
esitshintshayo ngenxa yeemeko esizibhaqa sikuzo. Yet kwakhe kwathiwa soze kuphume graduate okanye sifundiswa sesiphumile kungabonakali utshintsho ngenxa yeemeko esizibhaqa kuzo. Lizwe likhohlakeleyo elithi soyibambile itongo kodwa ngabantu abasingqongileyo. Lizwe likhohlakeleyo esithi sesiphumele emgcini kube nabantu abasitsalayo. Ilizwe likhohlakeleyo sesiyibona ikanani kubekho abantu abayogamayo. Sizocela umoya sicela uThixo avume ithandazo lethu. Sibancinci to experience such kodwa nalapho uThixo usenguThixo. Ndivumeleni ke sikhe sicela uThixo sithandaze, because now it's time for us to go down, so that when we go down uThixo ehle naye. Simcele uThixo. We're going to pray. Sister Kanya, eleza elibizwa uThixo. Ucela uThixo asiphe. Ucela unike ngehla sisi. Uzocela uThixo. Ekuseni nje wena Thixo omesolungileyo, indlela zimanzi njalo wena Sonini, zikhona ingozi wena mesolungileyo esizitsibileyo thina singabantwana bakho wena Sonini semadini semathamsanqa. Bakhona wena Thixo omesolungileyo bonqanela wena Sonini uvuka namhlanje wena Thixo madinga.
ngenxa yobubi belizwe siphila kulo wena mesolungileyo abayibhaqanga le mini wena Sonini Somadinga Samathamsanqa. Sonini Somadinga kukho abantu wena mesolungileyo esithi siphila nabo wena Thixo Madinga, esihamba nabo wena mesolungileyo abajika wena Sonini babezizilwanyana wena Thixo mesolungileyo. Siphila kwilizwe linjalo wena Thixo Sonini. Ndiyaliyaleza wena Sonini ngoba wena Thixo Madinga ndiyazi ukuze wekutheni wena Sonini uba abantu bakho bajika babezizilwanyana wena Thixo Madinga. Ndiyakuyaleza wena Sonini. Ndiyakuyaleza wena Sonini ukuphe ezo ntliziyo wena Sonini zikhohlakeleyo wena Thixo Madinga. Ubaphe intliziyo wena mesolungileyo eziphila ilizwi lakho wena Sonini. Siphila kwilizwe wena Sonini apho wena Thixo mesolungileyo. Sithi besibhadula nabantu wena Thixo Madinga sive sesingababona phambi kwethu wena Sonini. Sithi bhizi virus wena mesolungileyo abantu bakho wena Thixo Madinga bazibhaqa wena begcwele ezibhedlele. Kodwa ndiyakuyaleza wena Sonini, ndikuyaleza kwezo zibhedlele ziphumalayo wena Sonini. Ndikuyaleza kwezo jele wena mesolungileyo abanye abantu bangene wena mesolungileyo kunto ezo ziphoso zabo wena Sonini. Kodwa ndiyakuyaleza ke apho wena Thixo Madinga uba bakuvelela abantu bakho wena Sonini. Ndiyaziyaleza nam wena Thixo Madinga ngokuba zininzi wena mesolungileyo izinto ethi ndizithembe phakathi kweveki naveki wena Sonini. Kodwa ndikuthembile wena Thixo Madinga. Ndikuthembile wena mesolungileyo uba uThixo manendivelela wena mesolungileyo. uThixo manendihlise umbethe wentsikelelo wena Sonini Somadinga Samathamsanqa. Ndiyakuyaleza wena mesolungileyo uba ube nguThixo njalo nakwabanye abantu wena Sonini. Futhi ubaphe intliziyo namehlo babakubona uba nguThixo othembakeleyo wena Sonini. Bakuthandaze nangenyaniso wena Sonini Somadinga Samathamsanqa. Ndiyakuthandaza ke wena mesolungileyo. Ndicela wandise umthandazo wam wena Sonini. Afike lapha nakwezi ndawo ongafikelanga kuzo wena Sonini ngoku kube ngunaphakade. Amen. Mathatha ithuba ndibulise wonke umuntu okhoyo nabantu ababukele virtually. Isifundo sethu sasifumana sibhaliwe kwincwadi yokuqala kaSamueli, ichapter 16. Sofunda from uverse 1 to uverse 7, sifunde noverse 11 to uverse 12. Isihloko, uSamuel uthambisa uDavide abe ngumkani. Verse 1. Wathi uYehova kuSamueli, uyakumlilela kodwa na uSawuli? Ndimcebisile nje ukuba angabi kumkani kumaSirayeli. Zalisa isigodlo sakho ngeoyili, uhambe ndiye kuthumela uJese waseBhetelehem ngokuba ndizibonele ukumkani konyana bakhe. Wathi uSamueli, ndothini na kuye? uSawuli uyokuva andibulale. Wathi uYehova, thabatha intokazi lenkomo uye nayo, uthi ndize kubingelela kuYehova. Umemele umbingeleli uJese, ndokwazisa mna into oyenza, undithambisele endiya kuthetha kuwe ngayo. Wakwenza uSamueli akuthethileyo, waya eBhetelehem. Othuka ke amadoda amakhulu omzi eza kumkhawulela athi, uza uxolile na? Wathi, ndixolile, ndize kubingelela kuYehova. Zingxaliseni nize nam embingelelweni. Wamngxalisa uJese nonyana bakhe, wabamemela embingelelweni. Kwathi ekuzeni kwabo wabona u-Eliyabi, wathi, inene uphambi koYehova umthambisa wakhe. Wathi uYehova kuSamueli, musa ukukhangela imbonakalo yakhe nokuphakama kwesithomo sakhe njengokuba ndimcebisile. Andikhangeli njengokukhangela komntu
uJese, awonke na amakhwenkwe akho? Wathi usasele encinane, nanso isalusa impahla emfutshane. Wathi uSamuweli kuJese, thumela eye kubizwa ngokuba asayi kuhlala endlini ide ifike apha. Wathumela wayizisa, yaye ingqondo emahle amehlo ayo, intle nembonakalo yayo. Wathi uYehova, suka ume umthambise ngokuba nguye lo. Yesu Kristu makasikelele ilizwi lakhe ngokufunda kanje ngokuduma. Amen. Uzothetha ngoYesu obonayo, sibisimo singatshintsha, kunzima. Kodwa kwi-text ibifundwa apha, ncwadi kaSamuweli wokuqala, isahluko seshumi nesithandathu, ndicela sibe umnwe kulaa vesi yesixhenxe xa izawusitheka. Andikhangeli njengokukhangela komntu, ngokuba umntu ukhangela umphandle, uYehova ukhangela inhliziyo. Ndizawucela sibe umnwe kule vesi xa siqukumbela le nkonzo yanamhlanje. Yincoko le phakathi kwabantu ababili. uThixo uthetha nomntu amthumileyo ukuba ayokwenza umsebenzi wokonyula. Ayingomsebenzi ulula ukwenyula, ngumsebenzi ophathwa ngobunono kuba uyokonyula umntu ozawuqhuba umsebenzi kaThixo. Ubunzima bomsebenzi wokonyula kokokuba xa usenyula kufuneka uhambe uphethe iliso likaThixo, kuba awenyuli mntu okhokhela ihlabathi nje, kodwa wenyula umenyulwa kaThixo. And yiyona nto enzima ekonyuleni umntu ozawukhokhela abantu bakaThixo, nokwenyula umntu ujonge ngeliso lehlabathi. Yile nto siva le vesi isithi andikhangeli njengokujonga komntu, kuba umntu ujonga umphandle, uYehova yena ujonga inhliziyo. Yile nto yenza ubunzima balo mzalwane, kuba uyokhangela umntu okuthetha uYehova ngaye, akazukhangela umntu ekuzawuphakamisa isandla ihlabathi lithi lona ngumkhokheli wethu, lona ufanelekile ukuba sikhokhele. Unzima lo msebenzi ngaloo ndlela, nzima lo msebenzi ngaloo ndlela. Kodwa vice kanti uYesu uyazibona. Mamela mandibaleke kuba amaxesha emkile, sinikwa ixesha lokuba siphume ngo-12, and ukuba ndilikile ndiyakubeka. Lomnye ukwenza umsebenzi nzima vice, mandingayihoyi kakhulu.
into yokunxiba esiyomkhangela okanye iprocess yokunxiba kwakhe ndingayijongi neprocess okanye into eyenzekileyo ngaphambili sele kufuneka kwenziwe because ibikhona inkosi ibikhokele esi sizwe ibingeso sizwe sihamba ngaphambi komkhokheli ibikhona inkosi ibikhokele ngenxa yokokuba le nkosi iye yanibanga yakhokhela ngepowers that I invested to him nalilizwe siphila kulo wanasilizwi likathixo wanibanga umsebenzi awuthunyiweyo yile misibeka kule ngxaki yokhangela umlilo kathixo yile misibeka kule ngxaki into ebangelwa vice iqale ngombuzo lethapha kungenxa yentetho ebenayo uThixo noSamuel akaqala ukuthetha noSamuel ngokwamthumayo ukwehlisa kwenkosi ingaphambili kwaleyo lwayo ebethethe noSamuel wathi ngenxa yokokubuSawule undalile mna njengoThixo wawulahle umthetho wam ndendihamba ngokumsusa kuba mna Thixo ndimqekisile walile uSamuel xa ndiyijonga vayisi ndabona into okokuba uSamuel akaliliswa kube susa uSawule kodwa uliliswa yinto enye yimisebenzi okanye yindlela uSawule adume ngayo kuba kaloku khumbula ukhokhela inkokelo ebasekulweni yena udume ngokukhokhela amaSirayeli aqoba izimpi unoloyiko vayisi mvimbendulo ukuba uSawule uvile umsebenzi endowenza uyakundibulala then afike uloyiko lwakhe okanye yona nto imlilisayo iluloyiko lokubulala walibala uThixo omnika i-instructions walibala uThixo omnika i-instructions kuba nguThixo kubonayo walibala loo nto mamela xa uthume nguThixo you need not to worry ngezinto zehlabathi kodwa ujonge umsebenzi kaThixo jonga umsebenzi wawuthunyiweyo kube yona nto funeka uyenzile is to execute the mandate oyinikwa nguThixo walibala vayisi ebethe wabonakala ngoThixo nayithetha nayo Davide kwindumiso 139 esithi phayana uyazana ukuthi undigocagocile uYehova kwaye uyazana ngendlela zam mamela kayigubezela ngemva nangaphambili undimingile ulibala uThixo njalo Samuel yile nto noloyiko ulibala uThixo njalo kodwa mandihlale endawo xa uYesu ndibona kanti uYesu uyandibona mandihlale endawo andikhangeli njengokukhangela komuntu ngoba umntu ujonga inkangilelo kodwa mna ndinguYehova ndijonga intliziyo and xa ndiyijonga le nto ndafumanisa into yokokuba ivela kule vesi ngaphezulu xa uSamueli udlunyana wokuqala athi nanku umthandiswa kaYehova umi phambi koYehova mamela impendulo kaThixo hayi ayinguye ndimcekisile ndafumanisa vayisi xa ndisehleka kule vesi sezantsi nguleveni the person engaye nekhathaleli is not even invited hayi mani kuthi akabizwanga umntu emengaye oyena mntu esihleli ngaye is not invited kwikhathalele ngaye yile nto yenza uThixo athi andikhangeli njengokukhangela umntu
mamela Vice uSamuel nxa embona ukuba uyena umthandiswa kaThixo uthi ndijonge kangeleko mhle nomfana kwaye nesithombe sakhe sihle. Lento yanginika into ethi Vice, it is not simply because yinkulu. Khumbula kaloku inkulu ibekelwe phezulu. And the Lord is expected, therefore, even ezawukhokhela abantu befemini. Kodwa uThixo utshintsha izinto. Kuba uThixo ukhangela inhliziyo. uThixo ukhangela inhliziyo. Let me quickly ngenzele into kanje. Into abangela into yokuba uThixo athi uThixo ojonga inhliziyo. Okanye mandenze ngohlobo. Kukho umahluko phakathi kwelihlo lomuntu. Kukho umahluko phakathi kwelihlo likaThixo. Kuba ilihlo lomuntu likhangela inkangeleko ngokwenyama. Kodwa ilihlo likaThixo lihambelana nomoya. Kuba izinto zikaThixo zihamba ngomoya. Maybe Vice from izinto ezenza ngokurejectwe lihlabathi. It's because of the experience yakho ye-past, and therefore ikwenza lonto uphulukane nosebenza Thixo ngenxa yokulinda. Vice from kanti uYesu uyandibona. Mamela Vice bakhona abahlele emakhaya ngalo mzuzu abamane becaba nakuthandaza Vice konele ukuhamba umlebe besenza kanto yenziwa ngumamuhana kudese kucimali ihlabathi basele nidese nizithathele ihlabathi kuba nineliso lenyama. Hayi ndiphalaza inhlungu yam kuThixo. Abanye babo Vice silala silila umhlaba ezolo. Maybe have rejection tongues. Wehlobo lokuba kwahluthwa abantu abasondeleyo kunabo. Abanye babo maybe eyabo inkangelo yehlabathi ibenze bangamaxhoba we-gender-based violence ngenxa yenkangelo yehlabathi. Labajonga ilizwe lababona kufanelekile okokuba bahambe phambi kwezingcinezelo. Kodwa kukho uYesu obonayo. Kanti uYesu uyandibona. Mamela undincedile umphetheso wamawisile. Nxa ndikhangela le nto ithi kutheni la le nto Thixo ezawujonga inhliziyo. Wathi lo mphetheso kathini kaYehova ayinhliziyo yakho. And I understood therefore ukuthi eyona nto ibangela uThixo ajonge inhliziyo, it's because akho we have the control of indlela afika ngayo. There's no person who has the control of inhliziyo kodwa nguThixo owazi ukuze nokunxiba kwethu. nguThixo njani. Sithi singakamnisi Vice abona uThixo selesele. Sithi Vice singekaziripoti ezethu ingxaki abowethu uThixo selezazi. Ayiveli umculo wamawisile. Kanti uYesu uyandibona xa ndilila njalo. Wandiliza. Mamela Vice xa ethuma abafundi bakhe esithi mabawele ngaphesheya esiyeke sentabeni. He was not invited by them. Nakufika kwithelo wakhe kodwa ufikile hamba phezu kwamanzi. uThixo njani wabona? Kanti uYesu uyandibona xa ndilila njalo. uThixo njalo akalindeli into yokokuba mbize, akalindeli into yokokuba isimo sakho sibe ngaphezulu. Kodwa uThixo
misunderstood uThixo obona ngapha kokubona kwabantu andikhangeli njengokhangela abantu andikhangeli njengokhangela abantu xa ndizawujika uphelile umsebenzi Hayi Budimani. Hayi Budimani. Hey. uThixo awazameli uzasikhokhela Ah. xa ndigqibezela Ndiyidama. kukho imbali endibonileyo nelayini esihloko singapheli attention nasijongene nendisi ithi wababiza bonke uSamuel wabiza uyise nonyana wakhe Okay. wabangcwalisa Is that awukube bangcwalisile bahamba bangoyimsithi mamela vice nansi into ndiyibona kweli lizwe hey. uDavide nxa efika akafika uDavide ahambe le process ihanjwe ngaye Okay. akathi uDavide xa efika njengeyobizwa kuthiwe masuqalise endlini ungcwaliswa awethu uThixo yalimesawaekaleni uyakungcwaliswa uThixo ngela msebenzi nendlela obonakala ngayo uThixo ngela msebenzi negundo lako uThixo kuthatha umdalo kanti uYesu uyandibona mamela ndikuphetha si-advice xa abantu bekujovela kude manguthatha la msebenzi wenzela ngomama wisine ndingangakhe ndisithele kwimpasamo sonke ndibe nemizuzu ndedwa ekuthandazeni xa bemane ukususa abantu behlabathi bethi mabakudlulisela nge-opportunity vuma nengoma sebenzisa lo mzuzu uncokole noThixo wakho kanye ngelo xesha bakubekele ecaleni izinto zikaThixo ziyeza kuwe kanye ngelo xesha hayi bekubekele ecaleni mamela i-danger zona i-danger vice wam is to be rejected ngumzali wakho okanye is to be rejected ngabantu ozalwa nabo mamela kasona into eyenzekayo kule vesi utata wakhe xa sele badlulise bonke he is expecting into yokokuba kwenziwe imistake because oyena umntana mbonileyo ngenjongo yokoba yemjonga ngelihlo lenyama oyena mntu ambone efanelwe kukulitha ukwaba basendlini emamela xa inika ikharekha kaDavide yinkwenkwana Small boy. lenza loo ndihlabathi Ah. nandijonga ngelihlo lenza loo ndihlabathi nandijonga ngelihlo awufanelanga yinto wena ngenxa yenkangeleko yakho you are just a small boy awufanelanga yinto ngenxa yendawo kuyo awuthixo wethu akajongi ubundawoni socially owethu uthixo indazonke ngestatus osibambileyo kwindawo kuyo kodwa ujonga indlela othetha ngayo naye ndikhangela inhliziyo naye manivayisi xa isenzeka le nto enika ngekharetho okanye enika identification yalo mfana ujonga into yokokuba kuzawuthi hayi myeke asimfuni yena xa yinkwenkwana asimfuni yena walibala vayisi ukuba into eyenzeka le nto ngaphambili xa unyumama kunyaba amanzi uyozimelisa umntana mamela uThixo jonga inhliziyo ndikuvile ukukhala komntana abantwana ngekho wethu ukhalile kuThixo njalo wethu Ah, Budimani. kuThixo njalo wethu hey unjani ungekho wise uThixo xolo Ole. uThixo thando Hayi. wathi mina anidini uThixo anithanda uThixo anincumisa uThixo anitatamisa uThixo zenithe zintsizini zenu nimane nivumana ngomiliso liyabona kubela uThixo iliso libona kosingaboni khona uThixo xolo ke uThixo thando uThixo abazali bethu uThixo mamela kusha akhona ubuhlungu nje bhayisi ngoba injani okanye to be rejected ngabantu expecting yokokuba
Hey, Nkosi yami. Hayi. ngenxa yexesha Hayi. ngenxa yexesha nje andibangashunayela tofana ngomfo wakadiya Kwelale. ubedula udulile abandixoko ubakadibana abandixoko dula mhlobam situvile siluthixo bayakuzeyam sizothandaza siyibhuda maybe bakhona abasandukela Samuel, 1 Samuel 16, 1 to 7, sisikhiphe 11 to 12. Hayi ukulungiswa iphinde lishumayela masuxoxa Oh, Matita. kaMisu uyalo. Ngizolungisana kodwa ke esincokole ngayo ngayiswami sizokukala lolusu ngolukababa uthixo ungakhangeli ngokwembonakala iliso lenyama okhangela inhliziyo zothixo. Let me read it ke kodwa ndicela ndincokola lelinye ndizothandaza. There is a point whereby uthi belukhe minute bekuke kwakho inkokheli ngaphandle and Samuel was moaning and moaning. Uthi xa iqala lebhesi okanye lithatha how long are you going to mourn? Hey. There is time in God. There is action in God. uThixo akakhangeli ngembonakalo, ukhangela inhliziyo. Nazi usixeshile uThixo athulele ayekileyo. I find the period encinci amasela bengenankokheli period nje encinci uThixo uthule. So wancokola nje about mourning ngenxa yemeko esikulo kweli lizwe, kanti uYesu uyandibona. Ithi ayagqithi ukubona usenzani uYesu okanye akagqithanga ivayisi yathi ukubona ukweyiphi position, kanti uYesu uyandibona. And I find something similar about uMkani zikaThixo, because Saul uzabeli uMkani was looking for idoki zikatata yakhe. Okay. Okay. Mama! uDavide uthi ngimfuna katata yathi kumnendo the what position you are. Okay. It is the position that is right in God. Ngoku salungelwa izinto ukhawuyela uThixo. Okay. Matita. That when the West comes, asibonakalisa uThixo. Nkosi yami. The problem yomntu when it is nice, asiboni ngeentaba zethu. Hey. Matita. Akwenzeki nezikuthetha ngoYobi. When it is nice, Hey. but in the
Hey. Maybe asiphumeleli sibotsheni. Yo. We can go through. Kanti sihleka nawe uyasopa. Hey. Baphelele nyana wakho na. Hey. Mabona isente. Nanathi, nanomni usente. Hey, Matita. Because ingazelele ngoba Davide doesn't show ukuba uyasaphumelele ebomini. Bakhona abantu abasibona sinjalo bathi ngo because enje sozaye nawo. Kanti Thixo has a plan. Remember, I have a plan for you, not to harm you, but to glorify you. Matita. Oh no! Abayazi uThixo uneplan. Ngiyawuthanda uThixo usebenzisa into eziningi. Oh! Ngiyamthanda uYehova. Ah. Bayifuna uYehova akayithandi inyama enkulu. Hey. Usebenzisa nje into encane nakwekwana. Yeah, andazi ngokwentongela kujonga intoni na. Hey, Matita. Usungayenzi imistiki kaSawule. Ubambelele kwizinto ezindala. You know, when God wants to give, there is things you have to let go. Hey. Ngoku sewubambelele kwiSawule katikoni kumkani. Hey. Let the old go. Bona izinto ezindala zidlule. Hey. When God wants to give you, the device can you as soon as you go. Ah. Khumbula lana inomola umthayi. Uthuswaso. Xa ithunywe kokwabo. Elalini yakhe kungekho mali. Ayimane sithi umakhulu wakhe hamba yakubona. Hi. Let's not stay. Sifike uThixo ngenxa yobumnyama. Hey. Hey, Matita. Hamba ukujongile. Hey, Matita. Ngenxa yezinto esingenazo sikwizova sinakuphumeka. Ah. Even the great okanye elintambo likhulu hamba ndikujongile. Ithi Nkosi, akakhangeli amandla onawo. Nale nto ungenayo hamba ndikujongile.
Hayi Fudimani. Ukusithumela. Jani na umuntu. Jani inhliziyo inyuka uthixo. Harmless person. Ongenza ububi ebantwini. Umuntu onothando umuntu. Onomoya. Oh, sithetha ngomoya. Ulizwe. Bayeke bakhe. Ayithandi ngeke bathi. Just wait. Iningi. Just wait. Bayeke bakhe. It's not yet your turn. Just wait. Ndiyakwazi. Ndikwazi ungekazazi. Just wait. Bayeke bakhe. Ndikuvile ukulima. Just wait. Bayeke bakhe. Ngoba uthi umfundisi ngenyini nami. Ayisifu Thixo. One God. Ayisifu Thixo. Uyaqala. Just wait. Just wait. Just wait. Liyavuka Thixo. Abamungu. Uthi umbhali. They were already selected. Uthixo selects from the selected. Fanele. Just wait. Thixo sigegama. Your name will be called. Just wait. Hey. Linda. Umangele Thixo. Oh, Linda, umangele Thixo. Kanti nawe uyabona. Kodwa konguthixo kwabo. Kanti uThixo ujongile. Zawuba uThixo makasikelele. Okokuncokola umoya. Thixo makasikelele.